Hi po. So dugay pa mo. Let's go na. Let's go Pitek. For the katol. Dili na siya init. Look at it. Look at it. Let's go. Sobrang saya. Kay dugay man kay sila. So na ay kalapati. Lakaw-lakaw. Ngitag pagkaon. Iti. Morning Court. Feliz Complex Resort. Diba? Limpyo. Abot Danri. Sobrang saya. Sugo dayon. Kuha net. Tak lagi. Unang sugo sa hapon. Baktas. Pakyut. Cute kay Danri. Abot horo-horo. Sobrang saya. Abot Aljon, Rog Spiker. Yan na po ang mga latecomers. Sige siya ayos-ayos. Hi po. Ano pong masasabi natin? Sobrang saya. Correct. Taod net. Kay Kapoy Taod. Saka Aljon. Di ketika abot Ace Pido og Bolos Jordan I just Paul di ay babay-babay na lang kay late gikan pa hiking kagahapon. Bata pa lang dapat magtuon og masa. Construction worker Danri pagdako. Si mga kuya, tamad. O, pataka. O, sige. Maigo ganitil, ani, yayay. Ang saon? Maigo yung tiil! Uy daw kamay. Uy kamay. Uy ba? Ana, tama na. Ubut-but. Kanina diri o. Kanina diri sa tunga aglalumi. Kana. Warm up. So good na bayad sa Feliz. Naikalit lang ni Abo. Hi po! Hello. Ano masasabi mo sa laro? Ay sobrang saya, siyempre. Warm up sa daw sila. Guwapo Rog, pero hugaw kuko. Outside. Wa first ball. Da hapit umot. Nangusog na siya mga tao, hapit tumba. Slow mo daw, be. Hapit tumba. Suong, kay Pilde, palit, kok. Baho, itlog, wa, laba, shorts. Mangtas, Aljon, sige smile. Up next, Batang Pinoy, Danri, Ivan, Horo-Horo. Coach ta, tudlo, unsaon pagset. Naog, para, dili, hold.
Excited Danry. Lakaw. Cute na bato. Sayo-sayo, horo-horo, gahi. Tabang. Sugod dula, target, Tita Ariela, set, diretso taas kaayo, tap, set, gihulog, di kadoko, Tita Ariela. Padayon, choosy, Tita Ariela, set. Serve, horo-horo, first ball, sok, saka, tap lang, wa first ball, set, gi-tap, gi-first ball. Kana, set, tap again. Gi-diretso. Atras, di ka atras, Jun. Hinay kayo lipo. Meanwhile, Di ba ang bardo sarila kay ta sa nets? Taas day ha, karot. Sarila kay ta sa nets. a few moments later. Away, away, away! Lord, magduk na siya! Back to the game versus Team Scatter. Suko na siya mga tao. Uy! Highlights! Highlights to ha? Ilog, wa sabot. Set. Tanaw. First ball, 1-2, plak. Grabe highlights ko na eh. 5 years later. Championship. Team Ariela Bingo Plus versus Aljon Top Up. Slide to! Hala! Wa kapas. Bolos. Last one. Yan hawak. Ariela, Aljon. Bingo Plus! Champion! Champion, Ariela the X-Brother. For the first time, Mariela Bingo Plus!